Muaj tej yam uas peb cov Hmoob coj kev cai tsis zoo lossis peb twb tsis paub txaj muag. Rau qhov tau ob peb hnub ntev los lawm ces kuv pom ib zaj video lawv, peb cov Hmoob nyob rau Nghệ An, ces muaj ib tug neeg tuag ces muab pam rau tom tsev txhab tsis coj pam rau hauv tsev. Tus uas nws đăng rau zaj ntawd rau saud nws hais tias tus ntawd yog lawv tus muam, yog lawv tus muam nyob muaj tub muaj nyab, tab sis cov tub cia li tso tes tsiv thiab tsis quav ntsej lawv tus muam thiab tuag. Ces thaum ntawd lawv cov neej tsa thiaj muab coj mus rau tom lub tsev txhab thiab pam rau tod. Ces txhais tau tias cov dab laug cov txheeb ze yog cov uas hlub tus muam ntawd ces lawv thiaj li ua tus muam ntawd lub ntees thiab pam rau tom tsev txhab. Yog peb Hmoob saib ces peb saib zaj no yog ib zaj uas cov neej tsa ntawd yog cov uas hlub. Tab sis mas yog lwm haiv neeg saib peb Hmoob ces yog tias koj hlub ua cas lawv twb tsis pam, koj tsis coj mus pam rau hauv koj tsev mas. Yog koj hlub tiag tiag ces koj yuav tsum coj koj tus phauj koj tus muam ntawd coj mus pam rau hauv koj tsev. Thaum tseem ua neej nyob koj twb muab qaib muab qe tua npua noj, koj twb hu nws tuaj. Thaum ub nej koom noj ib lub mis loj hlob, nej noj ib lub tais, nej nyob ib lub tsev faib mus ua neej lawm xwb. Nim no nws tuag koj twb tseem hlub li qub, koj tsis coj pam rau koj lub tsev, koj mus pam puag tom tsev txhab. Ces Hmoob saib ces yog hlub, tiam sis yog lwm haiv neeg ntsia ces txaus luag kawg li. Yog peb tsis paub txaj muag rau lub teb lub chaw lub ntuj daim av, yog peb hlub neeg peb ho tsis coj los pam rau hauv peb tsev. Peb twb yog tus txheeb ze koom roj koom ntshav koom niam koom txiv, peb ho tias peb hlub sis peb coj pam puag tom tsev txhab ub. Ntau tus nyob rau teb chaws Los Tsuas, kuv kuj pom lawv tso. Muaj ib co ntxhais mus ua neej los, ces ua tsis tsheej neeg, ces thaum lawv nrauj txiv los ces lawv muaj me nyuam. Los txog rau hauv neej tsa ces thaum tseem ua neej nyob twb yog niam txiv ib plab yug, koom roj koom ntshav koom niam koom txiv. Tiam sis thaum tus muam yuav yug me nyuam ces muab me nyuam, muab tus muam tso rau puag tom mas kaum, puag tom tej tsev muab chaw nkaum. No twb yog koj tus muam koom niam koom txiv yug, yog koj hlub cas koj tsis cia yug me nyuam nyob rau koj tsev, koj pab tu ua zaub ua mov rau nws noj mas, no thiaj yog hlub. Tsis peb Hmoob xav tias txoj kev muab tso rau puag tod, muab tso rau puag tod tseem yog hlub thiab. Tiam sis yog luag lwm haiv neeg ntsia ces ntawd yog tsis yog hlub. Twb yog vim koj tsis hlub koj thiaj tsis pub yug me nyuam koj tsev. Luag tej niag tsev tshuaj luag twb tsis yog koj kwv koj tij, koj twb tsis yog lawv kwv tij, lawv tseem cia koj mus yug pem lawv tsev. Tab sis cov no twb yog koj tsev neeg na, koj twb tsis pub yug hauv koj tsev, tseem muab coj mus yug puag tom roob, koj tseem tias yog koj hlub. Saib peb cov Hmoob no ces txoj kev hlub no ces peb ntsia los ntawm peb xub ntiag ces yog hlub xwb, yog lub ntiaj teb no ntsia tuaj, lwm haiv neeg no ntsia tuaj, xya txheeb, xya txhiab yam neeg no ntsia tuaj ces tsis yog kev hlub. Yog li kuv xav tias peb cov Hmoob no tsim nyog hloov lawm. Peb hloov kam tiag tiag no kom 100 xyoo yav tom ntej no lossis 1000 xyoo yav tom ntej no peb hloov cov kev phem no kom tag. Cov yog nkauj yog muam los nws mus yuav txiv rov qab tuaj los yug me nyuam peb tsev, tuag los faus, tuag los pam hauv peb tsev. Ntawd mas thiaj yog hlub. Luag lwm haiv neeg thiaj saib taus peb cov Hmoob thiab peb cov Hmoob thiaj yog ib co coj zoo tsim nyog hwm. Yog tej kev cai uas peb Hmoob ib txwm coj tsis zoo no yuav tau muab tso pov tseg kom tas huv tib si. Lub sij hawm peb sib ntsib li no.